What kind of views him can give nobody, boy? Yo, him and fi him hypocrite friend dem, mek mi tell yuh something. A one thing anybody can talk bout mi, yuh know. Dem can seh Ninja Man a one cokehead, boy. Yuh cyaan seh nothing bout mi. So when mi chat who nuh like it, unu can go call mi cokehead and cuss mi anytime mi tell unu this. Alkaline is nothing but a piece of crap. Because as a youth weh come from di university and go to college, him supposed to a teach people better than weh him a teach people. Did he actually go to college? No, he spent like a year and left. Yuh lucky. Mi never come in and no class. Oh, and him get fi siddung inna class inna so fi 1 year and come back out a teach people foolishness. Eh? Wah yuh think bout di rumor seh him turn down 2.5 million? A lie. Eh? Leng not even waan pay mi dat. Hype dem a look. What idiot. Hype wah? And all these things, dem a know seh some a dem artists yah, it's too stupid.